explicar un poco de cómo funciona el monitor de cocina y cómo se puede configurar. Bueno, lo primero que vamos a hacer es voy a entrar a la parte de mesas de restaurante y vamos a generar una comanda muy sencilla. Vamos a entrar a alimentos y vamos a colocar aquí chicharrones, pollo. Aquí nos preguntas con salsa de tomate y con cebollas, igual puedo elegir las dos. Y bueno, ya tenemos aquí una comanda para esta mesa. Se manda la comanda, voy a agregar otra nueva comanda y vamos a agregar ahora un jugo y un té. Vamos a darle aceptar y listo. Ya mandé dos comandas. Aquí es la zona de mesas, pero lo importante aquí es irnos al monitor de cocina, que obviamente va a estar en otra computadora, y aquí nos muestra dos comandas que se están en este momento haciendo. Obviamente la resolución no es la adecuada, la que tengo aquí porque es un demo, pero para opción didáctica sí que se puede trabajar. Aquí hay dos opciones en este monitor de cocina. La primera es darle clic con una pantalla táctil, por ejemplo, a esta comanda y decir que ya la tenemos finalizada. En este momento nos va a borrar del monitor de cocina. O la otra opción es que si nosotros tenemos una pantalla grande que está colgada y que es visible para todos nuestros cocineros, obviamente pues no vamos a poder estar tecleando o dándole clic con pantalla táctil o con un mouse a lo que es la comanda que queremos decir que ya está terminada. Para ello, nada más hay que configurar nuestro teclado y con el puro teclado vamos a pinchar el botón del número uno, que es el número de esta comanda, el orden. Después le damos un enter y listo. La opción es, lo puedes trabajar con con un teclado muy fácilmente y el monitor de cocina ponerlo en una pantalla muy grande que sea visible para todos los cocineros, o lo puedes poner en una pantalla táctil. Para los dos casos vas a necesitar una computadora. De esta manera tú vas a configurarlo. Creo que pantalla táctil pequeña la tengo ahí directamente el cocinero para estar viendo qué comandas hay que preparar. O lo quiero tener en una pantalla grande, pero bueno, acá sí necesitamos un teclado. Con un teclado numérico se puede configurar sin ningún problema. Ahora vamos a mostrar un poco. Voy a meter más comandas, nada más para que se vea cómo hay que configurarlo. Si ya vimos, al momento de generar esta comanda, vamos a dar a aceptar. Vemos que estos están en color amarillos, que ya están preparados. Cuando el mesero vea que estas mesas están en color amarillo, él ya va a saber que ya está preparada su comida para que él vaya, la reciba y se la entregue al cliente. Vamos a meter más comandas para llenar lo que es el monitor de cocina y decirte cómo se va a poder configurar esta parte. De igual manera, se puede configurar un monitor de cocina para lo que es alimentos, otro monitor de cocina para que son las bebidas, o ya el modo personalizado, que de igual manera vamos a decir, esta comida se hace en este monitor, por ejemplo, en dado caso que sea carnes asadas o que sea este algún producto que no necesariamente esté en una cocina, es una cocina especial, que a lo mejor es parrilla. Bueno, aquí ya se van a hacer ciertas especificaciones, pero eso ya lo van a hacer con nuestros técnicos que les van a apoyar a personalizar su monitor de cocina. Ok, ahora vamos a entrar ya a monitor de cocina. Y vemos que aquí ya estamos saturados en esta pantalla. Si nos vamos aquí, hay otra. O sea, tenemos 6 comandas en ese momento en fila. Lo que hace el monitor de cocina es que te muestra las primeros 5 aquí y te las pagina. Obviamente para que aquí el cocinero esté checando y él siempre esté trabajando con las primeras 5 comandas. Aunque esto se puede configurar, podemos entrar a configuraciones y decimos que columnas 5 y filas 2. Esto va a hacer que van a caber 10 comandas en un monitor de cocina. Por lo que nosotros sugerimos que solamente sean 5. De esa manera es más fácil y tener más atención en la parte de monitor de cocina. Y por ejemplo, si ahorita le toca el orden número uno a esta comanda, pero si el cocinero ve que la orden número 4 está más sencilla, más fácil de hacer y ya lo tiene ahí casi servido, él nada más le presiona el número 4, le da atendido
se borra y se recorre la lista. Ahora la que era el número 6 se pasa al número 5 y el que era el número 4 se recorre al 5. Entonces así ya va a estar interactuando nuestros cocineros con este tipo de monitor de cocina. También aquí tiene una configuración el monitor de cocina que nos va a poner, por ejemplo, aquí en tiempo de preparación, estos son minutos. Si yo le pongo 15 minutos, automáticamente al momento de que pasen 15 minutos, aquí ya pasaron 18 minutos, este tiene 28 minutos, pero al momento de que pasen 15 minutos me va a poner la comanda en amarillo. Y al minuto después de los 15 minutos que se cumplan, en este caso los 16 minutos me lo va a poner en amarillo. Ahorita vamos a hacer un ejemplo, voy a bajarlo, en vez de 15 minutos, lo vamos a colocar que a los 2 minutos, al minuto ya me lo ponga en color amarillo. Entonces quiere decir que a los 2 minutos me lo va a poner en color rojo. Esto va a hacer que el cocinero automáticamente al ver los colores va a ver que ya está atrasándose. Aquí dependiendo de cada giro comercial, algunos productos, algunos restaurantes, a los 5 minutos quieren que se ponga en amarillo, a los 6 minutos ya en rojo, dependiendo de la comida y el alimento, ¿no? Pero eso ya es personalizado. Vamos a entrar otra vez a monitor de cocina y vamos a ver que este está en color gris. Ahorita que pase un minuto ya va a entrar a color rojo. Por mientras vamos a decir que ya hicimos esta, que ya hicimos esto. Esto en un factor si lo hubiéramos hecho de forma táctil, ¿no? Pero también lo podemos usar el teclado, en este caso el 2, Enter. Aquí ya tenemos estas comandas. Ahorita que pase un minuto va a salir en amarillo. También aprovechando el tiempo, podemos ponerlo en pantalla completa para que ya no nos salga más distracciones aquí en el monitor de cocina. ¿Verdad? Vamos a esperar un momentito. Listo. Aquí ya pasó un minuto y nos coloca en amarillo esta comanda. También podemos agregar, personalizar todo lo que es el monitor de cocina bajo estos parámetros. E inclusive se pueden agregar otros parámetros, pero bueno, ya aquí para esto hay que tomar un ticket con nuestra gente de soporte técnico para que les ayude a configurar perfectamente su monitor de cocina. Una opción rápida es el modo black o modo oscuro que lo tiene para que el cocinero no le esté golpeando su vista todo el día, porque una vez que el cocinero tiene esta parte, créanme que todo el momento va a estar bien atento de que los productos y la comida salga a tiempo. Bueno, sin más por decir, los esperamos pronto aquí en Sicar Punto de Venta. Adquieren su licencia. Nos vemos pronto. Muchísimas gracias. Saludos. Un abrazo. Bye.